Türkiye deniz yetki alanı ve egemenlik hakkını kimseye devrilemez, devretmeyiz şeklinde bir manifesto yayınladı. Mavi Vatan'la beraber. Doğu Akdeniz'in büyük satranç tahtası aslında Mavi Vatan. Mavi Vatan stratejisinin Libya ile Türkiye'nin deniz hudutlarını belirlemesiyle beraber aslında Türkiye'nin bilinenden çok daha fazla deniz yetki sahasına sahip olduğunu ve o bölgedeki doğal kaynakların, petrol, doğalgaz gibi ve arama faaliyetlerinin Türkiye'nin annesinin ak sütü kadar helal olduğunu, hakkı olduğunu da ortaya koydu. Anadolu'nun savunma hattı Halep'ten başlar. Birinci Dünya Savaşı'nda da böyle olmuştur. Daha da ileri gittiğiniz kadar Şam'a kadar gider. Dolayısıyla İsrail'in Şam'ı vururuz, Halep'i de oraya karıştırırız, Halep'teki DAEŞ'leri de PKK'yı da kullanırız demesi aslında Türkiye'ye bir meydan okumanın, Türkiye'ye dolaylı yoldan bir savaş ilanı olduğunu düşünüyorum. Türkiye-Libya Deniz Yetki Alanları Anlaşması paniğe neden oldu. Nasıl değerlendirirsiniz? Tabii ki paniğe neden olacak. Çok normal çünkü bizim denizlerdeki misak-ı millimiz olarak adlandırdığım Mavi Vatan doktrininin artık tam olarak sahaya yansıdığı ve deniz yetki alanlarının çizilmesiyle beraber, sınırların, hudutların belirlenmesiyle beraber de burada tabii bunun en büyük provokatörü olan, bunun en büyük belki sancaktarı olan, bayrak sallayan olan Yunanistan'ın eyvah yetişin. Çünkü benim eğer işte Doğu Akdeniz dediğimiz sıcak sularda Akdeniz'deki varlığım tehlikeye girerse kendileri de biliyorlar hukuksuz olduğunu. O zaman ben burada Türkiye'ye karşı bir güç gösterisi yapamam. Siz beni bu kadar dediniz ki Türkiye'ye karşı seni destekleyeceğiz. Her yer senin, her yer senin. Ki Lozan'dan sonraki süreç de böyleydi biliyorsunuz. Şimdi burada sınırlar belirlendiğinde Türkiye bırakın kara gücü, hava gücü bir de deniz gücü olacak. O zaman bu sizin de işinize gelmezdi Yunanistan. Derhal beni destekleyin ki Türkiye'yi özellikle bu Mavi Vatan'da sıkıştıralım. Şimdi dolayısıyla Doğu Akdeniz'in büyük satranç tahtası aslında Mavi Vatan. Yani Libya ve Türkiye'nin biliyorsunuz Cihat Yaycı Hoca'nın da bu anlamda çok emek verdiği, üzerinde çalıştığı Mavi Vatan stratejisinin Libya ile Türkiye'nin deniz hudutlarını belirlemesiyle beraber aslında Türkiye'nin bilinenden çok daha fazla deniz yetki sahasına sahip olduğunu ve o bölgedeki doğal kaynakların, petrol, doğalgaz gibi ve arama faaliyetlerinin Türkiye'nin annesinin ak sütü kadar helal olduğunu, hakkı olduğunu da ortaya koydu. Ve bu neyi bozdu? Yunanistan'ın, bakın bunun altını kırmızı kalemle çiziyorum, her yerde de bunu söylüyorum bu konu açıldıkça. Yunanistan'ın kara suları meselesi biliyorsunuz 6 mili 12 mile çıkarmak bir kasus belli bir savaş sebebiydi ve Türkiye bunu Kardak kriziyle ortaya koydu. Bir de MEP sahası, münhasır ekonomik bölge sahasını bir kara devlet olmasına rağmen sahip olduğu adalar üzerinden, küçük adalar üzerinden ki bunların bir kısmı yine Yunanistan işgali ve gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması, gene orada büyük uluslararası hukuk ihlali var. Ama mesela Girit ve Rodos üzerinden örnek verelim. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle, Libya ile ve diğer Doğu Akdeniz ülkeleriyle anlaşma yapmasının hukuksuzluğunu ve kanunsuzluğunu ortaya koymuş oldu. Çünkü Yunanistan bir kara devleti olduğu için sadece karasından, ana karasından bir MEP sahası ilan edebilir. Adalarından ilan edemez. Ama bir adalar devleti olsaydı Endonezya gibi o zaman kendi adalarının da bir MEP sahası olabilirdi. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Dolayısıyla Yunanistan'ın bugün işte Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle, Libya ile, İsrail'le yapmaya çalıştığı, Mısır'la yapmaya çalıştığı MEP anlaşmalarının hepsi çöp oldu. 2019'dan sonra yani Kasım 2019 anlaşmasından sonra. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle desteklediği ve yine bunu bir mülkiyet diplomasi üzerinden Güney Kore'de yapmış olduğu gibi Yunanistan üzerinden de aynı şekilde Avrupa ve Akdeniz ayağında sabit üsler elde etmesi. Şimdi biz bunu Dede Ağaç'tan Girit'e kadar hatta onu o zaman yine bir şeyde değerlendirirken konferansta şöyle hilal şeklinde Türkiye'yi çevreleyecek ama bunu anlatırken de biz bunu Çin'e karşı yapıyoruz. Rusya hatta Çin'e karşı biz bunu yapıyoruz. Ya siz kimi kandırıyorsunuz? Türkiye'nin 12-15 kilometre ötesindeki bir adayı siz silahlandırdığınız zaman ve topların yönü Türkiye'ye doğru döndüğü zaman siz Rusya'ya karşı mı bunu yapıyorsunuz? Çin'e karşı, bize karşı yapıyorsunuz. Bir kere siz Lozan dengesini bozuyorsunuz. Lozan Anlaşması'nda belirlenen Adalar Denizi dediğimiz Ege'deki bölünmüşlüğü, hakkaniyeti bölünmüşlüğü ihlal ediyorsun. Ki biliyorsunuz Lozan'da 3 mildir karasuları. Daha sonra Yunanistan bunu 1936'da Montreux sonrası 6 mile çıkardı. Biz de 1960'ların ikinci yarısında bir mütekabiliyet esasına göre biz de 6 mile çıkardık. Şimdi 1980 Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre 82 Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre diyor 12 mile çıkarma hakkım var. Ama şunu unutuyorlar. Türkiye 1982 Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne taraf değil. Neden? Çünkü o zaman Ege Denizi dediğimiz yarı kapalı deniz olan Adalar Denizi'nin Yunanistan hesabına göre neredeyse
70'inden fazlasının Yunanistan hakimiyetine geçmiş oluyor. %10 kadarı uluslararası sular oluyor. İşte geri kalan ne kadarsa %8, 9, 10 ne dersek diyelim Türkiye'ye kalıyor. Bu ne demek biliyor musunuz Gülsüm Hanım? Sizin Çeşme'den ayağınızı denize sokamamanız demek. Bu ne demek biliyor musunuz? Çanakkale Boğazı'ndan çıkan bir Türk bandıralı geminin Yunan karasularına girme suretiyle onlara haber vermesi demek. Bunu kabul etmemiz imkansız. Şimdi buradan hareketle baktığımız zaman Türkiye deniz yetki alanı ve egemenlik hakkını kimseye devretmeyiz şeklinde bir manifesto yayınladı. Mavi Vatan'la beraber. Şimdi bunu yaparken de özellikle son bence çok kritik bir görüşmeydi. Tarihi bir görüşme olduğunu ve bunun yansımalarını çok konuşacağız. Sayın MİT Başkanımız İbrahim Kalın'la Halife Hafter'in görüşmesi. Özellikle Libya'nın bölünmesi yani Kaddafi sonrası süreçte Halife Hafter'in Libya'nın Trablus bölgesini kontrol etmesi, Tobruk bölgesi de biliyorsunuz daha çok iletişimde olduğumuz ve Türkiye'nin ilk Libya'dan bölünmesiyle beraber elini ayağını sürekli o bölgede tuttu ve temaslarını sürdürdüğü ve devlet erkanının sürekli gittiği bir bölge olarak Dibeybe hükümetini desteklediği. Mısır'ın da sürekli olarak o dönemler biliyorsunuz ilişkilerimiz hiç yoktu Sisi hükümetiyle, Cumhurbaşkanlığında Mısır'la. Yavaş yavaş işin tabii ısınmaya başlaması ama o dönemde Mısır'ın Türkiye'ye karşı da bir koz olarak kullanılması. Yani siz buraya girerseniz bakın Mısır da burada, sizi biz burada boğarız. Şimdi yavaş yavaş o süreç dönmeye başladı. Ama bu yapılırken işte dedik ya mikro cerrahi operasyondur bu. Yavaş yavaş sabırla, metanetle bizi sahada sıcak çatışmaya sokmaya çalışanlara karşı metanetle durmak, daha sabırlı durmak ki iç siyasette kullanmaya çalışıldı biliyorsunuz. Türkiye'nin istihbarat faaliyetleri iç siyasete de malzeme yapılmaya çalışıldı. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabii önderliğinde Sayın İbrahim Kalın'ın MİT Başkanı olarak Halife Hafter'le görüşmesi aslında Libya dosyasında artık çift kanallı bir diplomasi yürütüldüğünü ortaya koyuyor. Yani çift kanal diplomasi dediğimiz şey aslında birileri sadece biz Tobruk'la görüşüyoruz, sadece Dibeybe ile görüşüyoruz diyerek o tarafa doğru bize sadece mahkum veya o tarafa doğru mecbur kaldılar algısından artık çift kanallı. Bakın biz Halife Hafter'le de görüşmeye başladık. Onunla da anlaşılıyor, onunla da bir orta yol bulunuyor. Heyecanını da ortaya koyuyor. Hocam peki Birleşmiş Milletler'in rolü ne bu anlaşmalarda? Şimdi Birleşmiş Milletler'in rolü diyeceksiniz ki hangi çatışma, hangi uzlaşmada daha doğrusu Birleşmiş Milletler'in bir arabulucu olduğu, Birleşmiş Milletler'in burada bir kesin hüküm verecek bir hali, bir tavrı oldu. Olmadı. Biz bugüne kadar yaptıklarımızı kendi öz gücümüzle, kendi stratejik aklımızda ama tabii ki uluslararası hukuk kaidelerine, barışa bağlı olarak hiçbir şekilde savaşa meyil vermeyecek şekilde yaptık. Şimdi Birleşmiş Milletler'in aslında Libya'nın toprak bütünlüğünün korunması noktasında bir inisiyatif ortaya koyması lazım. Tıpkı koyması gerektiği gibi Suriye'de, tıpkı koyması gerektiği gibi Irak'ta, tıpkı koyması gerektiği gibi Afganistan'da. Koyabildi mi? Hiçbirinde koyamadı. Burada koyabilecek mi? Koydu mu daha doğrusu? Burada da koyamadı. Bundan sonra koyabilecek bir iradesi var mı? Bunda da yok. Bence burada Birleşmiş Milletler, Sayın İbrahim Kalın'ın kalıcı bir oyun kurucu aktör olarak bu ilanla beraber Türkiye'ye bu yetkiyi tırnak içerisinde, bu sorumluluğu bırakacağını düşünüyorum. Yani Türkiye birleşik bir Libya'nın kurulabilmesi için işte Suriye'deki hayal ettiğimiz gibi yeni bir Libya anayasası ile beraber Libya'nın enerji biliyorsunuz Libya'da çok ciddi petrol kaynakları var. Doğalgaz da var. Libya çok stratejik bir bölgede jeopolitik olarak. Libya barışını, Libya'daki barış mutabakat zemini oluşturması noktasında bence Türkiye bir barış elçisi olacak. Birleşmiş Milletler nezdinde. Ve bu bölgesel dengeleyici rol baktığımız zaman müttefiklere değil rakiplere de ben masadayım artık demesi Birleşmiş Milletler nezdinde de bir nefes sağlayacak. Yani Birleşmiş Milletler'e bir oh be dedirtebilir. Yani biz yapamadık ama yine Türkiye bu işi başardı denilebilir. Biz bunun karşılığını bekliyor muyuz birilerinden? Hayır beklemiyoruz. Karşılıksız olarak zaten biz bunu yapıyoruz. Ama BM'nin burada biz Güvenlik Konseyi'nden bir karar aldık. Kim var Güvenlik Konseyi'nde? İngiltere var, Fransa var, Rusya var, Amerika var, Çin var. Bakın saydığım devletlere bak. Bunların hiçbirinin, daha doğrusu 5'inin de onay vereceği bir Libya, 5'in onay vereceği bir Suriye, 5'in onay vereceği bir Irak, Afganistan, Ukrayna mümkün mü? Değil. Ki Ukrayna'nın da bölünmüşlüğünü artık kabul ediyoruz. Dolayısıyla ben Güvenlik Konseyi'nden bir mutabakat metninin çıkmayacağını, bence Türkiye'nin burada Birleşmiş Milletler'in tabii bir üyesi olarak İşte Dünya 5'ten büyüktür mottosuyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın anlatmaya çalıştığı şeyin sahada ve masada yansıyacağı bir durum olarak bunu değerlendirebiliriz. Bu denklem içerisinde Mısır ve İsrail'in tutumu ne yönde? Şimdi Mısır sıkıştırılıyor Gülsüm Hanım. Çünkü
Sisi ile Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir araya gelmesi biliyorsunuz Katar'da. Ve özellikle Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarının belirlenmesi hususunda adım atılma sürecinin başlatılması ve Yunanistan'la yapılacak olan anlaşmanın Mısır'ın çekince koymasıyla bir adım geriye kendini çekmesi büyük rahatsızlık uyandırdı. Çünkü İsrail şunu hayal ediyordu. Mısır benimle de anlaşacak, mecbur. Çünkü ben çökerim Sina'yı yine, onları mahvederim onların şeyiyle. Gazze meselesi de var zaten. Yunanistan'da Mısır anlaşmayı yapacak, orada deniz yetki alanını belirleyecek. Türkiye bir Sevilla haritası dediğimiz biliyorsunuz tamamen Akdeniz'den sileceğiz. Kıbrıs, Kıbrıs da tuzağa düşecek. Kıbrıs'ı da düşüreceğiz Türkiye'nin elinden. İskenderun limanına kadar Türkiye'yi biz kıskaca alacağız o anlaşmalarla beraber. Amaç oydu. Tamamen Akdeniz'den silmek, tamamen denizlerden koparmak Türkiye'yi. Peki Türkiye buna müsaade eder mi? Etmez. Onu bir yere koyalım. Şimdi İsrail ile Mısır, daha doğrusu İsrail ile Yunanistan, Mısır üzerine bir baskı kurar mı? Bence kuracak. Ve ben bazı analizlere bakıyorum, okuyorum kendimce, onları böyle toparladığım zaman kafamda belki size komplo teorisi olarak gelebilir ama Mısır'ın bölünme ihtimalinin bile, bölünme kozunun bile şu anda ben masada olduğunu düşünüyorum. Çünkü Mısır'da biliyorsunuz bir Müslüman nüfus var, bir Hristiyan nüfus var, başka inançlara mensup, iri ufaklı, yanlış söylemeyeyim oranlarını çünkü tam olarak bakmam lazım onlara ama Mısır'ı bölecek bir harita karşımıza çıkabilir. En basiti Sina. Bugün İsrail dese ki ben 79 Camp David Anlaşması'nı tanımıyorum, yırtıp atıyorum ve Sina'yı işgal ediyorum ki bunu ben masada olduğunu düşünüyorum. Dediğinde ne olacak? Kim buna karşı duracak? Gazze'de duruldu mu ki Mısır'ın işgaline karşı durulacak? Çünkü Mısır'a şu diyecek, sen ektiğini biçiyorsun, sen rotadan saptın. Diyecek Rusya, Rusya'nın hali var Mısır'a destek vermeye. Ve Sina'da yaşayan, şu anda konuştu, çöllerde, çadırlarda yaşayan Vilayeti Sina adı altında DAEŞ'liler var Yusuf Hanım. O DAEŞ'liler şu anda bekletiliyor orada. O kıta harekete geçirildiğinde DAEŞ'liler orada bir isyan, yine bir katliam, hep Suriye'de olduğu gibi yaparlarsa o zaman YPG, PYD kusura bakmayın bana lazım Amerika diyecek. Çünkü onlar benim DAEŞ'e karşı müttefiklerimdi. SDG Şara ile anlaşma yaptı. Yapacak bir şey yok artık. Bakın Tombarak açıklamalar yaptı. Ve ben Tombarak'a açık söyleyeyim güvenmiyorum. Diyecek güvenmek tabii ki çok iyi niyeti gene ama birileri Tombarak'ın böyle bizim suyumuza gidecek açıklamalar yaptığında hemen biraz suya yelkenlere ilgileniyoruz. O zaman da söyledim. İnanmayın. Çünkü Paul Henze gibi, ben 1980'ler ünlü CIA istasyon şefi Paul Henze'yi hatırlayın. Tarihi sayfalara baksınlar. Amerika'nın şu anki istasyon şefi Tom Barak. Biliyorsunuz Lübnan asıllı. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok işlerini büyütmüş, Trump'ın dostu olacak kadar kendini göstermiş biri. Şu anda Suriye'nin özel temsilcisi, Ankara'nın büyükelçisi ve sözüm ona Türkiye'yi evet Türkiye bize müttefikimiz, Türkiye çok iyi bir ülke diyerek güzellemeler yaparak şu anda Orta Doğu'da yeni bir kaosun hazırlığında olduklarını görmemiz lazım. Çünkü SDG'ye verilen mesaj hazırlıklı ol, Suriye ile Şara ile öyle hemen anlaşma mealindeki açıklamaların büyük bir dinamitleme, büyük bir bombalama siyaseten hazırlığında olduğunu görmemiz lazım. Şimdi Mısır ve diğer hususla birleştirdiğimizde Mısır'ı hem Türkiye'nin Libya siyasetinde hem Türkiye'nin Doğu Akdeniz siyasetinde ve Suriye ile beraber sen kesinlikle Türkiye ile beraber olmayacaksın. Anadolu'nun savunma hattı Halep'ten başlar. Birinci Dünya Savaşı'nda da böyle olmuştur. Daha da ileri gittiğiniz kadar Şam'a kadar gider. Dolayısıyla İsrail'in Şam'ı vururuz, Halep'i de oraya karıştırırız, Halep'teki DAEŞ'leri de PKK'yı da kullanırız demesi aslında Türkiye'ye bir meydan okumanın, Türkiye'ye dolaylı yoldan bir savaş ilanı olduğunu düşünüyorum. Hem siyaseten hem askeri olarak. Mavi Vatan dünya genelinde nasıl algılanıyor? Çok kısaca değerlendirir misiniz? Mavi Vatan aslında bir barış projesi. Mavi Vatan aslında barışı destekleyen, dünyada kalıcı barışın olmasını isteyen her masum insan gibi, masum diyorum çünkü siyasette masum insan bulmak da artık çok zor baktığımızda, hayali olması gereken ve Türkiye bu noktada desteklemesi gereken bir proje. Çünkü Türkiye Mavi Vatan doktrini ilan ettiği zaman, yani deniz yetki alanlarını belirlediği zaman şunu söylemedi, ben buraya kruvazörlerimi koyacağım, ben buraya büyük savaş gemileri koyacağım ve sizi burada işgal edeceğim, buradan size saldıracağım demedi. Ne dedi? Herkes ki diğer Doğu Akdeniz ülkeleri de bu yetki alanına göre daha fazla yetki alanına sahip oluyorlar rakamsal olarak ve hacim olarak. Ve herkes o bölgede bulunan ganimetlerden, yeraltı kaynaklarından faydalansın. Ticaretimizi geliştirelim, koridorlar açalım, seyahatlerimizi rahat rahat yapalım. Güvenlik demek turizm demek, güvenlik demek ticaret demek, güvenlik demek para mal hizmetin rahat rahat dolaşması demek. Şimdi dolayısıyla barışı isteyen tırnak içerisindeki her masum vatandaşın bunun arkasında olması gerekiyor. Ama devletler nezdinde baktığımız zaman maalesef devlet nezdinde Türkiye'nin Mavi Vatan doktrini
bir tehdit algısı oluyor. Bir de şunu ekleyeyim. Türkiye'nin denizcileşmesi, Türkiye'nin denizlerde artık ben de varım demesi ve Türkiye'nin deniz hakimiyet teorileri içerisinde insansız deniz araçları, TCG Anadolu'suyla ve inşallah yapacağımız tam teşekküllü bir uçak gemisiyle beraber yüzen büyük elçiliklerdir biliyorsunuz uçak gemileri. Yüzen konsolosluklardır. Türkiye'nin artık dünyanın her köşesinde sancak gösterecek bir kudrete sahip olması elbette tabii ki birilerini rahatsız etmeye devam edecek.